Tere valga kere. So mina Tommy malin sin in Gribzi pod and tana on vaga ilos ilm. Ja, ilos payav. Ja, satian. Varsti sa ei vaya panesio mutsi. Aga sa vaya su yuksur on ilos. Ja mea ja Gribzi sa aitapsida. Vata seda. Melon vaga illustrated so yuksur. Sin as many products, as many tööted on daily shampoo. Savaya pesen su yuksur iga payav. Boom. Savaya seda. Vaga hia, vaga ilos, vaga. Ja. Nagu yatis. Yeah. Vaga hia. Ja ka. Melon seda. Siin on dry tea conditioner. Sul on yuksur on kuiv, dry. Panacea, 5 minutit pana ues. Sa yuksur on eba kuiv. Si on marg. Ilus product, ilus yuksur. Provin anka vaga hea hind. Einald 16 eurot. 16 eurot. Ni. Vimini product on scene. Reconstructing shampoo. Sion nagu sulon vaga halb yuksur. And seon not keni katki. Savaya seda. Sion nagu milal sulon vana maya. Miseter. Oi, mo vanon maya, mo vanon katki. Sa helistan ehitus mes toleb tegir remontet and sumaya on iros. Sin on nagu ehitus aga e maya sapana sa yuksur. Okay? Boom. USD. Seitsa eurot vaga hea hind. Ni. Sa e vaya suitan seitsa kilometri tartus nud. Sulom su oma pod valgas a melon vaga surperesed döted. Sa tolasia. Ux asivel. Mesan sata kuhu vabandas. Mesad sata kuhu iganis eslane. Mine gribzi.com and melon paluvel asyad sel. Sasad maxabsin and mesata kuhu iganis eslane. Okay? Ni. Ilset paiva varsti nama gribzi.com. Put up!